Tout a commencé le 1er janvier de ma 32e année de célibat. Une fois de plus, je me retrouvais toute seule. Les femmes célibataires ont toujours inspiré la méfiance et le rejet. Dans une société patriarcale, où les femmes passent de l'autorité de leur père à celle de leur mari, et où le mariage et la reproduction sont des devoirs sociaux, le réarmement démographique. Les femmes faisant le choix de rester seules ont toujours été considérées suspectes, voire dangereuses. Et comme si ces injonctions sociales ne suffisaient pas, on en a récemment créé une nouvelle, la recherche de l'amour. Car ce n'est qu'au 19e siècle que tout l'idéal romantique se développe, porté par la bourgeoisie naissante qui cherche à se démarquer de l'aristocratie et de l'Église en se créant de nouveaux mythes. Le mouvement romantique va ainsi idéaliser le sentiment amoureux qu'on associe désormais à l'institution du mariage et qui devient la condition même du bonheur, en particulier pour les femmes. Un jour, mon prince viendra. Les petites filles apprennent très jeunes l'importance cruciale de cette quête. Des contes de fées à la télé-réalité, être choisi par un homme devient le Graal ultime. En même temps qu'on sacralise le couple hétéro, on agite le spectre de la vieille fille comme un épouvantail pour inciter les femmes réfractaires à entrer dans le rang. En effet, quand on regarde les représentations de femmes célibataires à l'écran, ça ne vend pas du rêve. La solitude semble rendre les femmes aigries et revêches, ou bien tout simplement tristes et pathétiques. Honey, I'm home! Oh, I forgot. I'm not married. Cette vision négative du célibat féminin s'intensifie à partir des années 80, alors qu'on observe un retour de bâton généralisé. If I'm not married again by the time I'm 41, there's a 27% chance I'll end up a lonely alcoholic. Après les avancées sociales et tous les droits obtenus la décennie précédente, on fait comprendre aux femmes qu'il faut en payer le prix, et que si elles sont seules, c'est la faute du féminisme. Pendant ce temps-là, l'homme célibataire est représenté comme un séducteur à qui tout réussit. Un don Juan insouciant qui profite de sa liberté. Dans les années 2000, l'énorme succès du journal de Bridget Jones consacre la figure de la célibatante. Cette trentenaire gaffeuse et attachante est obsédée par deux choses, son poids et la recherche du prince charmant. Resolution number 1, lose 20 pounds. Même quand nos célibatantes connaissent le succès, la recherche de l'âme sœur reste leur priorité. C'est le cas d'Ally McBeal, brillante avocate, qui passe ses journées à fantasmer des scénarios à l'eau de rose. Pareil pour les célibataires new-yorkaises de Sex and the City, malgré leur réussite sociale et leur sexualité libérée, leur conversation reste toujours centrée sur les relations avec les hommes. I've been dating since I was 15. I'm exhausted. Where is he? Car la pire peur des célibatantes, c'est de finir vieille fille, sans enfant, mangée par ces animaux domestiques. I have two choices. To give up and accept permanent state of spinsterhood and eventual eating by Alsatians, or not. Rumor has it the cat ate half her face. Heureusement, le personnage iconique de Samantha vient relever le niveau. Elle multiplie les aventures en se foutant de la morale et du jugement des autres. I will wear whatever and blow whomever I want as long as I can breathe and kneel. Elle choisit toujours de prioriser son propre bonheur et sa réussite. I love you too, Richard. But I love me more. Les années 2010 voient apparaître une nouvelle génération de célibataires à l'écran et ça fait du bien. Avec des séries comme Girls qui montrent une nouvelle vision des relations de couple loin de toute idéalisation. Ces nouvelles célibes ne sont plus spécialement pressées de se faire passer la bague au doigt. I'm only 27. What am I, a child bride? Les films Disney ont aussi fait du chemin depuis les princesses originelles. Ces dernières années, on a pu voir des héroïnes badass parfaitement capables de se secourir elles-mêmes et qui ont mieux à faire que d'attendre leur prince charmant. Celui-ci ne fait tout simplement plus partie de l'intrigue. De nos jours, même Barbie fait le choix du célibat et part à l'aventure en solo. Désolé Ken. Les nouvelles célibes préfèrent cultiver leurs amitiés, relations qui se révèlent souvent bien plus pérennes, profondes et épanouissantes que leurs relations amoureuses. Ces héroïnes modernes nous apprennent enfin à décentrer l'amour romantique de nos vies pour investir notre précieuse énergie ailleurs. And they've got ambition and they've got talent as well as just beauty. And I'm so sick of people saying that love is just all a woman is fit for. That my best friend, she a real bad bitch, got her own money. She don't need no nigga on the dance floor. She had 2-3 drinks, now she twerking. She throw it out and come back in. That's my best friend, she a real bad bitch.